Дойду президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха анал туһаайыытынан дьон-сэргэ сэҥээрдэ. Амма улууһун олохтоохторо чуолаан үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэрэ олус долгуйан уонна болҕойон олорон иһиттилэр. Дириҥ ис хоһоонноох, ураты уонна киэҥ хабааннаах туһаайыы буолла диэн бэлиэтииллэр. Владимир Путин дойдубут инники алта сылга туох ханнык хайысханнан сайдыахтааҕын чопчуйда. Ол курдук Николай Иванов аатынан Бөтүҥ агрооскуолатын учууталлара ордук үөрэҕирии сайдыытыгар туһаайбыт этиилэрин үөрэ, сэргии, биһирии иһиттилэр. Хас даҕаны оскуолаҕа сыһыаннаах, учууталларга сыһыаннаах этиилэрин өйөөтүбүт. Ити барыта тыа оскуолата сайдарыгар, инникитин демография сайдыытыгар оруоллаах буолуо дии саныыбыт. Тыа оскуолаларын учууталларыгар өрөйөбүлүгэр эбии класс классное руководствоҕа эбии доплата киирэрин олус истэ үөрэннибит. Билигин класс салайааччытын эппиэтинэһэ олус үрдээн турар. Аныгы оҕону иитиигэ ити олох саамай сөптөөх туһаайыы дии саныыбыт. Аны таһынан оскуолаҕа билигин директорга иитии боппуруоһугар сүбэһиттэр баар буолбуттара. Эмиэ ити Российскай Федерация постановлениетынан олорго эмиэ эбии доплата баар буоларын сөбүлүү иһиттибит.